Faslun fi wajibati wa sunani dhahirati wal lawazimi di ifsadi siyami. Nyan ban. Mungkin na. Oh, nak baca Iron tak? Ha? Ini suatu pasal pada menyatakan segala wajib puasa. Jadi, keuneuk peugah bak geutanyoe bak bab nyoe, sambongan ata, beungoh baroe, oh, teupot baroe jih. Teupot baroe nyang ka lewat. Nyang bahwa teuntang fadilah buleuen Ramadhan, fadilah puasa, nyoe ka tamong dalam peukara nyang teuh nyang meusti geutanyoe peurhatikan seulama beupuasa. Nyang teuh nyang peureulée tapeurhatikan dalam sunat-sunat watée beupuasa. Ya, meunan. Nyang zahiriyah, artinya sunat nyang zahir, wajib nyang zahir. Wal lawazim, dan segala yang lazim dengan membatalkan puasa itu. Arti jih, hal peukara nyang jeuet keu reuloh puasa tanyoe. Ka reuloh pahala. Puasa aju reuloh kadang. Meunyo ata bak wajib, meunyo ata bak sunat, ada pahala. Maka meunyo ka tatem puasa, beutatem jaga. Meunyo ka tatem, peue nan, ibadat, beutatem lé geutanyoe teumiki teuntang maslahah-maslahah nyang leubeh jroh untuk tanyoe dalam beribadat. Kalon nyan na pertanyaan, treuk tajaweueb. Meunyo teukeudi seuhet watée, insya Allah tajaweueb mandum. Ha. Adapun segala wajib puasa yang zahir itu, maka yaitu na nam macam. Seulama geutanyoe beupuasa, meusti tajaga nam hal supaya puasa tanyoe sah. Nyang teuh, nyang peurtama, ilée tapareksa pajan itamong buleuen Ramadhan. Hai nyoe boh peue buleuen Ramadhan tapareksa lom. Ka nam uroe nyoe, eh? Nam peue peuet? Ka peuet. Nyang peurtama, segala hal yang wajib untuk seubot puasa. Nyang peurtama, lé geutanyoe payah tangieng kalon. Peue teuma takalon, peue ka itamong buleuen Ramadhan, peue gohlom. Bék roh tapuasa lé geutanyoe di luwa Ramadhan. Nyan. Dan mengetahui akan dia dengan melihat akan permulaan bulan Ramadhan. Man pat tateupeue teuma ka itamong Ramadhan, hai lagée meugah puasa. Di ban-ban ka teupeue hilal ka. Ha, geupeugah pengumuman lé ureuëng. Ha, mah na meusigoe-goe, na meuneumat maséng-maséng nyang bék dawa-dawa. Puasa uroe Senin beutôi, nyang puasa uroe Lasa beutôi, nyang puasa uroe Rabu beutôi. Nyang hana beutôi, ureuëng hana puasa sampoe ngon uroe nyoe. Ha, nyang sagai-sagai hana beutôi. Ha, nah. Ha, jadi ureuëng puasa uroe Lasa beutôi. Na kitab, na ulama nyang bék tayam kheun-kheun. Bék tagoe nyoe kheun tagoe jih, tagoe jih kheun tagoe jih, puoh hom. Nyang le kheun nyan biasa awak tan puasa. Ma ureuëng puasa uroe Rabu na sa, sa, ma uroe raya pajan. Kalon buleuen lom nyoe. Pajan deuh buleuen aneuëk buleuen Syawal, Ka trok uroe raya, baru tamuroe raya. Nyang bék dawa-dawa. Orang puasa Selasa boleh, karena na pengumuman, beda tempat, beda matalik, beda nyoe, beda jih. Nyan kon nyan ilée bah. Tanyoe teutap peugah beda meunoe, beda meudeh teuntang mujtahid droe teuh. Tateu'oh tan. Soe nyang taikot, maka taikot ju. Nyang teuh nyang yakin, nyang peunteng beuna dalam ikutan bak masalah taibadat. Beuna gurée ateueh. Jadi cara puasa phon ngon deuh kalon aneuk buleuen. Dan jikalau syak pada malam itu, hendaklah disempurnakan 30 hari. Meunyoe teukeudi rudok, hana deuh aneuk buleuen. Bak uroe 29 Syakban, hana deuh buleuen Ramadhan. Nyan peuki. Pakon hana deuh hai karena rudok, karena macam-macam dum. Hana deuh aneuk buleuen di laôt. Maka, geuyue sempurnakan. Hendaklah disempurnakan 30 hari bulan Syakban. Nyan meunyoe hana deuh aneuk buleuen bak 29, berarti ka keuh tapeutrok bak 30 Syakban. Meunyoe teukeudi bak 30 Syakban pih hana deuh bagi, hana 31 buleuen langét. Meuntreuk na tapleh tanggai 32. Ka keuh tapuasa ju. Sabab puasa Ramadhan meunyoe kon 29, 30. Meunan cit Syakban meunyoe kon 29, 30. Dan memadalah melihat permulaan bulan Ramadhan itu adalah seorang yang adil. Padum droe teuma na payah jak meusaboh gampông nyang ngieng aneuk buleuen. Hana sidroe mantong ureuëng nyang adil jak ka jeuet. Meunyoe teukeudi meunyoe lawét nyoe meunyoe awak han tem puasa. Oh, meusidroe, barangkat hawa jak ipeugah han deuh. Peue-peue lé ka ngieng ikah. Jih padahai kon. Droe teungoh masalah ai puasa. Memadalah melihat permulaan buleuen oleh seorang yang adil dan tiada sebut permulaan bulan Syawal itu melainkan dilihat oleh dua orang yang adil keduanya. Dan barang siapa mendengarkan seseorang yang adil pada melihat permulaan bulan Ramadan dan percaya dengan dia, maka wajib puasa, dan jikalau tiada, dihukumkan oleh kadhi akan dia sekalipun. Nyan, meuseu teukeudi, itanyoe watée ka itamong buleuen Ramadan, tadeungoe beurita bak sidroe ureuëng, na ureuëng, geupeugah hai ka deuh aneuk buleuen Ramadan. Tapeucaya itanyoe di ateueh haba ureuëng nyan, nyan ka keuh seubot wajéb puasa. Meunan tieb-tieb uroe raya treuk, tieb uroe raya treuk beuna ureuëng nyang peugah, nyang bahwa ureuëng nyang adil, paleng kureueng dua droe, geupeuseubot ikan nyang bahwa nyoe ka deuh aneuk buleuen Syawal. Barang siapa, hana jaweueb na? Ureuëng barangkasoe mantong nyang geudeungoe haba ureuëng nyang adil teuntang masalah kalon buleuen, nyan ka keuh lé geutanyoe geuyue beureupuasa. Dan jikalau tiada dihukumkan oleh kadhi, hai peunguman keurajeuen gohlom. Gohlom ipeugah peunguman lé kadhi, teutapi lé geutanyoe tapeucaya ureuëng nyang jiwoe laôt nyan, nyang bahwa ureuëng nyang adil muphom gobnyan deungon masalah nyan. Nyan berarti geutanyoe seubot wajéb beureupuasa. Nah, kan? Jadi, dan yang selanjutnya, yang kedua, berniat pada ketika malam. Berniat pada tiep-tiep malam Ramadan. Kiban cara taniet? Nawaitu sauma ghadin. Nawaitu sauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadan hadhihi sanah lillahi ta'ala. Sahaja lôn puasa singoh uroe, Saja aku berpuasa esok hari daripada menunaikan fardu Ramadan. Hadhihi sanati, pada ini tahun. Karena Allah Taala, meunyoe basa Aceh saja lôn puasa singoh uroe lam thon nyoe, saja lôn puasa Ramadan singoh uroe, meuseuti hana teuka Ramadan, jeuet. Jeuet. Saja lôn puasa singoh uroe karena Allah Taala, meunan tanyoe taniet. Hana tapeugah saja lôn puasa Ramadan. Soe peugah teuma nyoe buleuen Muharram? Cit tapuasa, puasa lam buleuen Ramadan. Meunyoe teukeudi ka tatamah Ramadan, nyan ka meutamah pahala geutanyoe rot meuseubut nama, eh? Meunan. Dan wajib dijatuhkan niat itu pada malam sekira-kira dahulu daripada terbit matahari, terbit fajar. Fajar sadiq. Ina hat teuma masa niet. Wajéb beurhot niet malam. Mabit niet geupeugah. Peudom niet, beuna niet malam. Hanjeuet niet uroe, hanjeuet niet lheueh azan suboh. Meunyoe ka pasti teubiet fajar hanjeuet lé. Berarti nyang imsak teutap wajéb imsak. Wajéb meunyoe teukeudi lé geutanyoe putra mana wajéb. Desya teuma hana tapeubuet. Nyang geukheun deungon wajéb ma yusabu ala fi'lih wa yu'aqabu ala tarkih. Geubri pahala meunyoe tapeubuet. Geupeudesya geutanyoe lé Allah meunyoe tatinggai. Nya, meunan. Jadi, tiep malam geutanyoe payah tahadirkan niat. Dan tiada memadai niat puasa fardu sama ada Ramadan atau lainnya pada siang hari. Dan memadai niat puasa sunat pada siang hari. Mah hanjeuet taniet singoh. Oh, hanu. Hanjeuet tapuasa, hanjeuet taniet lé geutanyoe uroe. Mana nyang peugah jeuet goe niet uroe? Nyoe Teungku, jeuet niet uroe, tapi bak puasa wajéb, bak puasa sunat. Kon bak puasa wajéb, meunyoe bak puasa wajéb, peue keu wajéb Ramadan ataupun wajéb-wajéb nyang laén, teuh wajéb laén, tanyoe taboh fidyah. Taboh kafarah, puasa kafarah ataupun puasa nazar teuh. Nyan hase hai lahap. Tajak niet watée uroe. Meumada niet watée uroe sigohlom teugeulincir mata uroe, nyan keu puasa sunat. Meunyoe puasa sunat jeuet, hai seulama hana tapajoh sapeue lom, bèk treuk meunoe. Taniet beungoh watée puasa sunat. Lheueh tapajoh bu sitik meudua boh bungkôh. Poh 8, poh teungoh 7, tateubiet u keudè, jieb kupi-kupi u manok meudua lhèe boh. Ruboh u manok meudua boh, na jieb lom, pajoh bu lom. Oh nyan woe inan, baru taniet. Dipeugah lé ureueng pu, ka keureudah-reudah babah. Pane ka kupuasa, mantong ka pajoh hai jeuet niet uroe. Oh, kon meunan Teungku, niet uroe meunyoe hana makanan sapeue lheueh suboh. Lheueh suboh teungoh hana tapajoh sapeue dah hana teurimong niet, 'oh watée malam meuklam. Teuma teuingat teuh nyoe lôn singoh lôn puasa, teuh ureueng paih uroe nyoe tapuasa. Nyan meunyoe puasa sunat jeuet taniet laju lam masa teuingat teuh nyan. Seulama gohlom tapajoh makanan lheueh seumayang suboh. Nyan, ban kiban mudah geubri lé Allah. Nyoe tatem ibadat lé geutanyoe. Sebelum mengerjakan sesuatu yang masuk ia ke dalam perutnya pada siang hari. Perutnya siang hari Ramadan. Nah, matahari. Pada siang hari dahulu daripada tergelincir matahari. Sebelum mengerjakan sesuatu yang masuk ke dalam perutnya. Yang dapat membatalkan puasa itu. Jadi, meunyoe gohlom jeuet, meunyoe gohlom tapeuhadir makanan, nyan tanyoe jeuet taniet. Taniet bak puasa sunat pih, jeuet taniet 'oh watée uroe. Dan nyang keulhèe nyang mesti tapeurhatikan lé geutanyoe seulama taberpuasa, wajéb. Nyang wajéb tajaga. Artinya, meunyoe teukeudi hana nyan, lagèe seumayang hana niet, lagèe seumayang hana rukuk. Lagèe seumayang hana itamong watèe. Nyoe bak puasa lagèe nyan cit. Dan wajib lom menahan daripada sesuatu yang masuk ke dalam perutnya pada siang hari Ramadan. Nyan ban. Maka batal puasanya sebab makan dan minum. Meunyoe teukeudi tapajoh bu cot uroe peuki. Kon tuwoe teuh. Nyoe tuwoe na bubu, tapi nyang sewajarnya. Ha, na ureuëng gak peugah tuwoe geuh. Ha, poh 2 tuwoe geuh. Tinggai geulam poh teungoh 3. Geureuboh sarimi na boh manok lom, geureumpok crông keu meusen. Ha, pih rukok-rukok na meudua bak. Ha, ka beureh ka lheueh geurok-rok meutujoh goe sapo. Baru geupeugah, "Oh, ku tuwoe ku." Nyang ku ha tanoh judul tuwoe nyan. Nyang ka nimé lé geunteun, ha, icok lé taeun. Ha? Ha, kiban cara nyan iteumpok silap, iteumpok tuwoe. Lhèe akai geupajoh bu, tapi tuwoe geuh cit. Meunyoe teukeudi bit tuwoe peuki, hai meunyoe bit tuwoe hana peue-peue. Tapi nyan kon. Wajéb lé geutanyoe bèk tapajoh makanan. Teuma tapajoh desya, bèk tajieb minuman, bèk tajieb ie pada siang hari Ramadan. Maka meunyoe teukeudi lé geutanyoe tapeutamong makanan, tapeutamong minuman, dalam masa uroe-uroe puasa Ramadan, maka batallah puasanya sebab makan dan minum dengan sahaja, dan demikian lagi batal puasanya dengan sebab masuk sesuatu ke dalam telinganya dan ke dalam hidungnya, dan ke dalam duburnya, ataupun ke dalam faraj perempuan. Sekalian itu dengan disengaja. Maka jikalau dengan lupa atau digagahi orang, maka tiada batal puasanya itu. Ya, meunyoe ipaksa lé gob ataupun tuwoe teuh, ha, ipeugah lé ureuëng nyoe ka pajoh, nyoe ka jieb ie dua, ka jieb ie ka saboh glah, ka pajoh bu saboh bungkôh. Nyoe hana ka pajoh nyoe kukoh takue, kucém punyueng geuh, kutimbak geuh. Ha, itu pada teungoh tapuasa Ramadan. Nyan tangieng lé ureuëng paksa. Bèk tajak preh saboh na paksa uroe nyoe. Ha? Ha, teuji-teuji tanyoe, teuji-teuji beureukat nyang teungoh jak nyan saboh tem paksa lôn, ya Allah, ka paksa ku siat hai. Pakon putra paksa, ka paksa bak kujieb ie. Ka geureutak ku aju. Ka pura-pura pupok ku aju ngon meuto. Ha, nyan iman, oh, nyan hai iman. Nyang geukheun ikrah paksa nyang seb syarat. Ha, teupaksa, paksa nyang pakriban seb syarat. Étna seb syarat, memang nyoe awak geureutak dan nyoe ipeubuet. Ha, jadi meunyoe tuwoe teuh roh tapajoh makanan, ataupun dipaksa orang, roh tajieb ie, ipaksa orang, ha, nyan hana peue-peue, hana beutôi. Dan kon pasoe, kon pajoh makanan ngon minuman tok. Ha, itamong ie dalam punyueng, itamong ie lam idong, itamong ie dalam dubur teuh. Ha, itamong ie dalam parot bak ureueng inong meuseu, po keuh bak geu indra-indra droe geuh. Ha, dalam Lam ie. Ha, itamong ie rot punggong, pakon itamong ie rot punggong, hai gak indra-indra droe geuh lam krueng. Ha, gak indra-indra punggong lam kulah, gak toh-toh leuntôi keudroe geuh. Nah, leuntôi, leuntôi. Ureueng toh leuntôi lam ie galak geuh nyang blak-blueb, ha. Ha, blueb, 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 blueb. Nyan teuha até habéh geuntot, nyan itamong ie watèe jih. Ha, bèk gak pura-pura putra na, yak pura-pura, yak pumpa, yak pumpa ie inan. Ha, yak teh. Yak teh peue item teubiet geuntot peue han. Tamong ie nyang desya teuh. Tamong ie meunyoe uroe nyoe, meunyoe uroe ka bateue puasa. Nyan ban. Jadi, ata nyang itamong ie nyan seucara sengaja, nah, dalam rongga-rongga nyang teubuka lagèe nyang ka tapahami lé geutanyoe. Nah, nyoe geupeugah dasar-dasar jih lé. Nah, nyang ka na lhèe boh nyoe, seumoga geutanyoe paham. Muphom, mengerti geutanyoe. Deungon bah peukara nyoe. Hai teuh bah peukara. Peukara nyang meuwajibkan seulama tajaga droe tanyoe bak buleuen Ramadhan. Kiban? Na peutanyaan? Hana. Hana. Teungku, lagèe bunoe na pertanyaan cara niet puasa nyang sahih, nyang jih. Nah, saja lôn puasa singoh uroe karena Allah Taala ka beureh. Nyan ék na ka jeuet. Meunyoe teukeudi saja lôn puasa singoh siuroe peureulèe buleuen Ramadhan dalam thôn nyoe 1442 Hijriah. Meunyoe na panyang umu ku singoh lillahi taala. Nyan bagi, hai. Nyan tapeuleungkap that, jeuet cit. Tapi untuk seubut niet, saja lôn puasa singoh uroe karena Allah Taala. Adapun lôn kupuasa singoh, itanyong lé ureueng, kiban kah na kapuasa? Na kapuasa kah singoh? Ka inoe hat. Malam. Nyan inoe han jeuet keu niet. Nah, lheueh tabuka puasa treuk, lheueh seumayang Maghrib, tanyong lé ureueng kiban nan puasa droeneuh singoh. Kiban tapuasa tanyong ureueng Islam. Ka itamong keu niet. Nah, karena nyan meurencana dengan sengaja untuk berpuasa dan pada waktu malam. Dan wajib nyang keupeuet meunahan daripada jimak pada siang hari Ramadhan. Ha. Jadi nyoe nyang kana-kana suami isteri, ya. Ha, hanjeuet. Ha, wajib tapeutheun droe. Bèk roh muwoe, ha, muwoe bayoh. Woe bayoh seulama buleuen Ramadhan. Ha, uroe jih, meunyoe malam, hana peue-peue, nyoe uroe. Yaitu daripada memasukkan, daripada berhubungan badan suami isteri. Memasukkan zakar ke dalam faraj ataupun ke dalam dubur dengan disengajanya, maka tiada batal puasanya itu jika ia jimak dengan lupa. Jadi tuwoe geuh ureueng, geupiké peue nyan, geupiké kon uroe Ramadhan. Ha, lheueh peue-peue gira keudroe geuh. Ha, geupeutuwoe-tuwoe droe geuh. Ha, hai nyan geupeutuwoe-tuwoe droe geuh, hom geuh. Allah Taala kan geuteupeue geuh nyang tuwoe ngon hana tuwoe. Ataupun dengan digagahi orang, ipaksa lé ureueng lagèe haba bunoe. Iyue éh ngon peurumoh, iyue éh ngon lakoe, iyue peulaku nyang ka iyue peulaku nyang geutham seulama buleuen Ramadhan. Ha, dan jikalau ia jimak pada malam atau ia bermimpi, maka lalu keluar mani. Ha, maka pagi-pagi ia junub, niscaya tiada batal puasanya. Meunyoe teukeudi tameujimak malam, ha, tamé ureueng teumanyong, meunyoe teukeudi jimak, geumeujimak malam. Ha, ka beureh, dumpeue ka teungeut, geududoe jaga, geulheueh suboh. Ka lheueh, tapi ka lheueh geuniet puasa. Ha, ka lheueh geuniet puasa Ramadhan, ka lheueh geuniet teugoe taraweh. Ha, dudoe ka keu lagèe haba nyan. Ha, dia ka teungeut geuh, jaga geuh, ka suboh, azan suboh, hana meurumpok pajoh sawo lé. Ha, tapi niet ka lheueh geuniet, sedangkan ureueng nyan meujunub geuh. Adakala pun meujunub gara-gara jimak ataupun meujunub gara-gara geumeulumpoe. Nyan paki. Peue paki? Berarti hana peue-peue, puasa ju. Sabab syarat untuk puasa hana geuwajibkan suci. Teuma meukruh berpuasa meunyoe geutanyoe hana suci. Tetapi sunat mandi junub dahulu daripada fajar. Dan jikalau ia jimak, maka lalu terbit fajar, maka jikalau lekas ditinggalkan zakarnya itu, niscaya sah puasanya. Na ureueng geumulom-mulom ngon teubiet mata uroe, na. Ha, mau meunyoe ka keu meunan ju. Ha, hai kiban meunan, nyan brat that tapeugah tu masalah lom. Na ureueng keunan atéh teumalam. Nah, kan kau masalah cit. Jikalau orang berjimak, padahai hampir terbit matahari, padahai hampir terbit fajar, kan teubiet mata uroe. Maka jikalau lekas ditinggalkan, artinya nyang geuthèe droe geuh hana geupeurasat, nyan sah puasa. Tapi jikalau dikekalkan jimak itu, niscaya batal puasanya dan lazim atasnya kafarat. Astaghfirullahaladzim. Meunyoe teukeudi hana geupeureumeun, ka azan suboh, hana suboh-suboh, adak suboh pih jimak. Kali azan, hana azan-azan, beutôi. Ka ikamat, beukamat lagèe biasa ju. Nyan keunong bateue puasa dan payah bayeue kafarat. Dan qadha lom. TKB Ramadan teupayah qadha dan menahan daripada makan dan minum pada siang hari. Ha, bék ban treuk ka geukira ka iqa' beuklam. Ha, karena puasa ka beutôi meugeujak santai-santai teuh bak jalan, gak culok-culok lincah. Ha, gak culok-culok lincah keu nyang bak simpang peuet. Ha, gak peutaba-peutaba peucambée keu ureuëng, gak hib-hib rukok meunyoe ureuëng agam. Óh lheueh nyan geujak putra na ni. Geujak pupaih-pupaih asam lé ureuëng inong meusé gara-gara han jeuet geupuasa geuh nyan. Oh, nyan han jeuet nunggu. Bahkan dosa teuh, tak boleh melakukan hal yang dapat menghinakan buleuen Ramadhan. Walaupun pih keudeh tanyoe hana tapuasa, tapi bék tajak peuleumah. Tanyoe bangga teungoh hana tapuasa. Walaupun lé geutanyoe sadar droe teuh teungoh han jeuet ta berpuasa. Nya, ka jeuet nyan ilée. Nyang keulimong, nyang keunam, insya Allah teungoh tanyan lom. Baroe talakée meu'ah, kon hana beuet baroe. Tapi hana jaga teungeut. Terima kasih kepada mandum saudara-saudara yang dirahmati Allah. Semoga amal ibadah geutanyoe geuteurimong lé Allah. Bék tuwoe-tuwoe taraweh. Bék beu-beu jak bak taraweh, beuna tem meuteraweh mandum. Meunyoe beuet ka tatem ék, puasa ka tatem, bak biôk treuk beuna tapuasa dan perbanyakkan berusaha menyediakan hal-hal yang dapat mengundang pahala geutanyoe kepada Allah selama bulan Ramadan. Sediakan makanan pun yang mudah kepada ureuëng nyang berbuka, karena nyan nilai puasa jih terlalu besar geubri lé Allah. Jadi bersilaturahmi dengan ahli keluarga, buka puasa dengan keluarga, itu adalah rahmat yang sangat luar biasa neubri lé Allah. Wallahu a'lam. إن الله وملائكته يصلون على